ame openyere ducu, man ame otye odok gini paco ni, obed gini otino ame konyo kor onywalgi. Mano obedo gin a pire tek. Pe iwot paco ite dok cako lweny kede onywal. Bed dano ame konyo kor onywalli, iti wunu tic paco aber. Ka ibedo atin me S6 nyo, twero daŋ nwoŋo ticcoro, te konyo mamani nyo babani jami me paco, kun nwoŋo itye kuro ŋo? Results ni me dwogo. Me onywalli, atye akwayogi ka ni otino ni bed kedgi piny, ite lok kedgi, ite discussing kop me anyimgi. Ka atin ni tye P7, kobbe kop i kom secondary school level. Ka atin ni tye S6, nyo itwero lok i kop me university kede otino ni. Ento kun itye miyogi ŋo? Direction ame myero gin oter gini. An abedo kobbi jo ni atye amito ni otinowa me Oyam, wan obed gini jo ame cako gini tic, pe jo ame moo gini tic i yoŋe kwangi. So, man obedo opportunity aber me otinowa, kit ame otye gini i weo ni pi kare alac, me mako gini tic, me cako gini tic, tic atitino. Ka itwero bala anywalli miyo atinni gicemo atitidi me cako business oro. Atitidi me cak nwoŋo ŋo? Experience me dealing kede jo ame i anyim ka obino tyeko kwan, kop me bedo ŋat ame cako tic pe twero loye oko. So, mano advice atitidi ame atye amito miyo onywalli kede otino ame tye i weo i caa-ni. Daŋ dok ate mito miyo otino ŋeyo gini ni myero obed gini jo awor, daŋ omak gini ticci aber pi onywalligi. Kop me campaigns within household level, ŋo ame myero otim me neno ber bedo apacciwa me Oyam? Twero nwoŋo co tye acwako NRM, dako tye acwako UPC, atin tye acwako FDC. Ducu gire pe rac, man obedo kare me politics. Politics obedo exchange of ideas, pe obedo gin ame myero okel lweny i pacci a jo. Wan bala otela, wan ame otye ocuŋi, pe otye opoko jo. Jami ame otye otimo, otye otimo pi jo ducu. Ka ineno dano tye acuŋ, bala an ni, program moro keken ame akelo, obedo program a jo ducu, pe ni opoko party, pe otye opoko UPC, FDC, ŋo. So wun i paco wun ni, ŋo omio itye i lweny wunu? Pien wan otye exchanging ka ŋo? Ideas kede neno ame wan otye kede pi lwak. So wun daŋ i paco wunu, me miyo ber bedo atye, wun daŋ i discussing wunu neno apapat me Oyam district, me apaco wunu daŋ. So lweny myero obed ape i kop me kwir. Kwir myero wan obed kede mara, pe kede lweny, pe kede ayet, pe kede ginnoro arac. Pien adwogi me kwir obedo doŋo a lobo pi lwak ducu, pe pi dano acel keken. So, gin ame atye amito kwayo jo eno.